Salut voyageuses et voyageurs du net, ici Georges, je te souhaite la bienvenue sur ma chaîne. À nouveau pas de vidéo aujourd'hui puisque simplement je prends la parole 1 minute 30, 2 minutes pour introduire ce qui va suivre. La poésie c'est une passion pour moi depuis tout petit et quand j'ai des discussions sur le sujet avec des amis ou des connaissances et qu'on me demande c'est quoi pour toi écrire des poèmes, je dis souvent de la musique. Parce qu'il s'agit de ça au fond, prendre un langage, quel qu'il soit, c'est cet outil quotidien qui nous sert à dire tout et rien, et en extraire des mélodies. En musique, justement, j'ai des périodes un peu obsessionnelles où je vais écouter un seul style musical pendant des semaines, je binge avec les oreilles si vous voulez. Et j'ai eu récemment la période chant de marin, trip-hop, musique africaine, et en ce moment, c'est le hip-hop US des années 90. J'ai une grosse tendresse pour ce genre de rap old school. Je vais vous mettre quelques liens en description si vous êtes curieux de ce que j'écoute en ce moment. Et un morceau, justement, m'a beaucoup touché. Ça s'appelle Life, donc qui veut dire la vie, des rappeurs Falcon et Sleepy. Le titre est sorti en 1997. Et dedans, il y a tout ce que j'aime dans le rap. Et pourtant, je suis un petit peu difficile. L'instrumental, qui est à la fois punchy et mélancolique, très mélodique en tout cas. Et le flow des rappeurs que je trouve incroyable. Et j'ai tellement aimé le morceau que j'ai décidé de récupérer l'instrumental et de vous lire l'un de mes poèmes en accompagnement. Le poème en question, il s'appelle La Pleureuse. Il est extrait de mon deuxième recueil de poésie, Après, qui est paru en 2013. Et le poème, il parle de ce sentiment d'inexorabilité, où malgré le fait qu'on se batte chaque jour pour continuer, une part de nous revient toujours, verser des larmes. Les desperados, qui sont cités dans le texte, symbolisent ces sortes de hors-la-loi violents qui viennent nous rendre visite parfois, à l'intérieur de nous évidemment, pendant des moments de détresse et se foutent de nous, quoi, nous montrent du doigt en rigolant, l'air de dire « Alors petit gars, encore en train de chialer ?» Et puis on se relève, on reprend des forces, ils s'en vont, et un jour on retombe à terre, et ils reviennent pour tenter de nous achever. Et donc le texte parle de ce combat. J'espère que le résultat de ce mélange rap US, poésie française va vous plaire. J'y ai mis du cœur et des tripes. Je suis pas un rappeur, mais j'aime me plonger dans les mots, chercher leur musique, chercher l'intensité, la sincérité, faire émerger de ces signes noirs et blancs quelque chose de vivant, qui réveille, qui secoue et qui fait du bien. Sur ce, je vous dis à très vite pour d'autres aventures poétiques. Ils sont revenus fiers, les yeux pleins de prodiges, les vieux desperados que je n'attendais plus. Et môme, m'a dit l'un, moi quand j'avais 20 piges, je chantais Libertad à tous les coins de rue. Il était beau le vieux, avec sa barbe raide, si proche de la mort qu'il en savait le goût. Ma muse s'est levée pour paraître moins laide, quand je n'ai pu, c'est vrai, que rester à genoux. À te voir si petit le môme, je me marre. Est-ce génuflexion, fidèle carne pieuse? Ma muse me toisait dans la petite mare, où je m'abandonnais, faux prophète pleureuse. Et cherchant quelque part la force, je levais un bras qui retombait dans l'ombre bienveillante. Car d'avoir trop pleuré, on se fait un palais de belles larmes bien joufflues et bien brillantes. Il vit, dit l'un d'entre eux, comme une larve obscène qui se tord en mangeant l'humus dessous les pierres, ou la peau nécrosée d'un noyé de la Seine. Il ne vit pas, il ment, ses petites affaires, il les fait en dormant 13 heures chaque nuit, suant sous le tipi de souvenirs livides. Il invente des femmes nues qui lui sourient, et les marques Néron, offre-nous ton liquide. Encore je luttais, ma muse dans mon dos, gravée de longs sillons de ses ongles furieuses. Et môme, tu attends en te levant du pot que maman, comme hier, la trouve merveilleuse. Enfin, levant un peu la nuque, puis le corps, je leur ai demandé ce que cachent les mots.
pour que celui qui craint plus même que la mort de n'avoir pas chanté ce monde comme il faut ait la chance une fois de graver quelque chose, sans béquille, sans rien de parasite vrai, sans le rêve fané que l'homme superpose à son œil, sans mentir, sans voler, sans tricher. Il vise au ciel, c'est faux, l'homme tombe. Très bien, l'enfer est un vieux trou de lave sans démon. Il rit, c'est un idiot, il pleure, c'est un chien. Où se cachent ces mots tout en haut, tout au fond? Tiens, voilà du bouillon de cerveau, 3 volumes. Philosophie, réminiscence d'un puissant. Poésie, plat d'argent, plein de caviar de lune. Riche en rêves, très bon, tu mourras en chantant. Mais le peintre, celui qui apaise sa soif, en prenant une feuille, en lui donnant à boire. S'il trouvait le mot vrai et qu'heureux il s'en coiffe, verrait le monde enfin tel qu'il faudrait le voir. Et sorti du tombeau, je dansais ridicule, amorphe qu'un espoir faisait incohérent, brisé dans un élan de haine minuscule pour ces milliers de mots qui n'en valaient pas 100. Mais comme j'espérais, debout, ils s'en allèrent, laissant ma question là comme une écorce creuse. Et lorsque mes genoux retomberont à terre, ils viendront à nouveau cracher sur la pleureuse.